Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Seo Eilean Èisteal, far am bi iad a' cumail farpaisean snic-snoc na cruinne. Ach carson a dh'fhuiricheadh tu tioram air tìr nuair a dh'fhaodadh tu faighinn dhan uisge? Tha Èisteal air aon de na h-eileanan a bha aig aon àm an teis-meadhan gnìomhachas sglèat Earra-Ghàidheal. Bha uair ann gun robh 500 neach ag obair anns an eilean. Ach san 18mh linn, thàinig stoirm mhòr a dh'fhàg na cuaraidhean làn uisge. 'S ann mar sin a tha iad chun an latha an-diugh fhathast. Dìreach seall air na cothroman snàmh mun cuairt an seo. Eadar a' mhuir agus na cuaraidhean, agus mar a chì sibh, chan eil mi ach stone's throw air falbh bho tìr-mòr. Chan e tìr-mòr a tha sin, a Chaluim. Eh? Chan e tìr-mòr a th' ann? Ah, research! Uill, tha sglèat a dhìth air an stiùiriche, chanainn, ach co-dhiù cha tug mi sgleog dhaibh. Fhathast. Seach a bhith feargach, cuiridh mi dùbhlan romham, sin leum bhon a' bhalla as àirde. Tha an t-àite seo mar aisling fhliuch dha snàmhadair, ach tha mise a' creidsinn ann an safe sex, mar sin, chan eil mi a' dol a leum a-steach às a' bhad. B' fheàrr leamsa a bhith anns an uisge, seach dìreach a' coimhead sìos air. Bidh daoine ag ràdh gu bheil cuid de na cuaraidhean seo cho domhainn ri 100 meatair. Agus tha ceart! Tha e dìreach mar gun deach an t-àite seo a dhealbh gu sònraichte airson snàmh. Tha e coltach ri amar-snàmh mòr, Lido, ach gun lanes na gala. CalMac, Caledonian Mac a' Bhruthainn agus Calum MacIlleathain. Tha fathann ann gu bheil easgann mòr fiadhaich a' fuireach àiteigin anns na h-uisgeachan seo. Ah! An easgann! Fhuair i grèim orm! Sin iad mòrtag mhòr oirre! Ah! Tha math a bhith beò! Cha do shnàmh mi a-riamh ann an àite coltach ris na cuaraidhean seo. Tha mi a' faireachdainn mar gum bithinn ann an set de film. Uill, tha mi duilich a ràdh, chan eil ùine againn an leum mòr a dhèanamh ach, eh? Tha ùine againn. Ò, tha sin math. Ged a tha e a' còrdadh rium a bhith a' snàmh, chan eil mi cho cinnteach mu bhith a' leum a-staigh. Tha e gu math domhainn! Woo! Gabhaidh sinn training montage air a seo, tha e airson mo dhèanamh deiseil airson an leum mhòr. Bidh sibh eòlach air bho na filmichean aig Cricky. Sin Rocky. Cò sgrìobh seo? Ok, ma-thà, fòghnaidh siud dheth. Tha mi deiseil. 'S iongantach na rudan a tha ri lorg mun cuairt an seo. 'S cinnteach gun robh seo air a chleachdadh nuair a bha na cuaraidhean ag obair. Leis na h-uiread de sgudal san àite, feumaidh mi bhith faiceallach mus leum mi. Bheir mi sùil air na tha mun cuairt air a' bhalla agus fon uachdar. Uill, tha mise riaraichte, agus neach-sàbhailteachd a' BBC air a dhòigh. Tha mi air sùil a thoirt mun cuairt, tha e quite sàbhailte gu leòr. Nise, dìreach feumaidh mi leum. Seo, 's dòcha 100, 200 troigh? Ò, gu furasta. Nise, sùilean an t-saoghail orm, chan eil dòigh às. Ach càit a bheil an ospadal as fhaisge? Dè ma thig mo dheise dhìom? Greas ort, a Chaluim! Taing do shealbh, chan e belly flop a bh' ann. Fhuair mi air ais, air ais dhan uisge.